អរុនសុស្ដីទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះថ្ងៃទី8ខ្ញុំនិយាយថាខ្ញុំទៅចេញពីហាណូយថ្ងៃទី8តែឥឡូវអត់ទាន់ចេញទៅទេព្រោះអីថាអាពួកម៉ាក់ខ្ញុំហ្នឹងវាទាខ្ញុំនៅមកយប់ទៀតអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងជាថ្ងៃចុងក្រោយម្ដងទៀតហើយខ្ញុំនៅហាណូយមកយប់ទៀតព្រលឹមថ្ងៃស្អែកបានចេញទៅទាំងវ៉ាឥឡូវចេះអានហើយមិនមែនទៀងខៅទេគឺទាំងវ៉ាទីក្រុងទាំងវ៉ាហ្នឹងវា140គីឡូពី150គីឡូពីហាណូយទៅទាំងវ៉ាហ្នឹងប្រហែលជាគេចមួយយប់ឬក៏ពីរយប់ទៀតចេញពីទាំងវ៉ាទៅត្មងទៅវ៉េទីក្រុងវ៉េហ្នឹងពីទាំងវ៉ាវា500គីឡូក៏ប៉ុន្តែមិនដឹងជីដល់អត់ទេប្រហែលជាឈប់ត្រឹម400គីឡូទី400គីឡូទី300ជាងឯហ្នឹងបើសិនជាមេឃយប់តែបើសិនជាជីកតន់មេឃនៅថ្ងៃនៅរះគឺជីកតន់អត់ដោះហ៎ឯងតែបើថាថ្ងៃលិចបាត់ហើយអាហ្នឹងក៏ជួយមិនបានដែរយប់ណាគឺឈប់ហ្នឹងហើយឥឡូវកំពុងតែជីកទៅការ៉ាស់ពូម៉ាក់ទៀតហើយពួកអីគ្មានអ៊ីនធឺណិតណាលឿនជាងអ៊ីនធឺណិតនៅការ៉ាស់វិញទេឬក៏ខ្ញុំស្គាល់មិនដឹងដែរទៅក្នុងវា free ឥឡូវមកចាក់សាំងទីសិនចាក់សាំងសិនអស់សាំងហើយបើកមើលក្នុង comment ខ្ញុំអាន comment នៅក្នុង YouTube ទៅមានបងប្រុសម្នាក់គាត់ជា blogger ដែរនេះគាត់ទៅសេពីខ្ញុំគាត់ទៅសេនៅក្នុង website របស់គាត់ khmaibird.com អរគុណច្រើនបងបើសិនជាបងឯងអានបងប្រសិទ្ធជួយឯងឃើញវីដេអូនេះខ្ញុំអរគុណច្រើនបងឯងដែលបងឯងចាប់អារម្មណ៍មើលខ្ញុំហើយទៅសេcall ពីខ្ញុំអរគុណច្រើនអរគុណច្រើនតែបងសប្បាយចិត្តដែលបានមានគេទទួលស្គាល់ឲ្យខ្ញុំធ្វើហើយខ្ញុំក៏សប្បាយចិត្តដែរដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលចិត្តវីដេអូខ្ញុំតែការសំខាន់ចាអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ឲ្យខ្ញុំនិយាយខ្មែរក៏ប៉ុន្តែឥឡូវហ្នឹងមករយៈក្រោយនេះហើយខ្ញុំនិយាយខ្មែរហ្នឹងអ្នកដែលតាមដានខ្ញុំមកពីប្រទេសតន្ត្រីទៀតគាត់ message មកប្រាប់ខ្ញុំថាហើយនិយាយភាសាអង់គ្លេសខ្លះទៅព្រោះអីគាត់មើលអត់យល់ទេអញ្ចឹងប្រហែលជាខ្ញុំព្យាយាមមិចខ្មែរផងអង់គ្លេសផងខ្មែរផងអង់គ្លេសផងហ្នឹងក៏មិនដឹងដែរតែឥឡូវកំពុងតែកាត់តបើហើយភាគទី7កាត់អភិភាគទី7បើហើយហើយនឹងអាប់ឡូតអញ្ចឹងយ៉ាងពេលខ្ញុំកាត់ហើយអាប់ឡូតរីហើយខ្ញុំចេញទៅក្រៅជិះម៉ូតូលេង explore ហាណូយទៀតចាំយើងជួបគ្នានៅខាងក្រៅវិញអូខេ peace មុននឹងវាឲ្យជិះតាមវាមកកន្លែងណាអត់ដឹងកន្លែងណាតាមពិតវាមកយកអា sticker top 1 print ទុកបិទឡានបិទម៉ូតូហ្នឹងបិទ sticker ឥឡូវហ្នឹងកំពុងឲ្យវាជូនទៅទីញ៉ាំសម្រាប់ចាប់ទូរស័ព្ទដាក់លើម៉ូតូព្រោះអត់មានអាហ្នឹងពិបាកកាន់ទូរស័ព្ទមើលផ្លូវតោះមានអាហ្នឹងបានស្រួលមើលផ្លូវឥឡូវកំពុងតែជិះទៅរកទៅញ៉ាំចាប់ទូរស័ព្ទហ្នឹងចោលចាក់ម៉ូតូ1 1 1 1 1 1 កំពុងតែមកទៅញ៉ាំដាក់ទូរស័ព្ទស្អីចាប់តាមិនស្អាតអ่ะវាចុងក្រោយនៅហាណូយហើយស្អែកចេញទៅជាហៅយ៉ាងស្អែកចេញទៅទីក្រុងផ្សេងងាយនេះងាយចុងក្រោយឥឡូវឃើញថានឃើញសាន់សែតស្អាតមែនទែនឈប់ថតថានណាស់ថតថានណាស់សាន់សែតវាស្អាតណាស់ស្អាតណាស់ស្អាតមែនទែនឥឡូវកំពុងតែចាំថានណាស់ហើយជឿគាត់ទៅថ្ងៃថ្ងៃនេះបាត់បានឈប់ថតតតែថ្ងៃនេះបាត់រួចរាល់អស់ហើយពីកន្លែងឥឡូវតញ៉ាំអីឌីសិនម៉ោង 6:10 នាទីឃ្លានណាយអត់ទាន់បានញ៉ាំអីតាំងថ្ងៃណោះតញ៉ាំអីឌីសិន
mình nâng nâng kèo nhằm nhằm ấy hay nâng phật mà đo pì à lời mà teo vinh mà đo teo vinh thơ video ban và hai chìa cả lạc mong mà mong à lời phụ mạng nhông viên mà đo viên mà đo teo vinh viên mà đo teo đá nhân hổ tư kèo vinh dễ đúng nâng kèo mà đo teo thơ video hai phụ mạng nhông mà đo lời tư hổ tư kèo vinh nha tư nhằm ấy dục nâng dục trong khỏi nơi Hà Nội tay láng từ trang ảo mà rồi hà sắp cả lỗ bị Hà Nội thầy nàng kê nơi trang ảo mà giúp được cả phí ở toàn cho bác thế tay đơn là thầy nơi trang ảo sánh nhấn và tốt bị trang ảo cứ đà nán và tốt bị đà nán cứ nhà tháng tốt bị nhà tháng cứ maybe Đà Lạt tốt bị Đà Lạt cứ Sài Gòn và tốt bị Sài Gòn maybe Phnom Penh or Campot, yeah. Nhưng nắng ngay cứ chụp plan hay à lấy hiệp trăm trên những kéo à lấy hiệp trăm trên những kéo xanh à chăm chú cái nên nó khang kéo ok à lấy trên một kéo bính nhằm phở nhằm phở chặt quay chụp lại hay và to máu nhằm phở hái trên từ à lấy bia xịn đang quên đã lên một chỗ tiệt mà hơi hay ngày sáy về chu nhom vì chú nhóm 40 lỗ trên vị trong Hà Nội 40 lỗ nhóm từ Trang Hóa 120 lỗ vì Hà Nội thì vì chú nhóm phải chia 40 lỗ ở trên khảo trong tập viên đó là chiếc đó là thốt biết bò mà mình thì chẳng chạm chú cái nơi biết xích ở nhà máy đi sân shine our fire, we were burning. Every step we took was like walking on water. The thrill, the rush, on the run with each other. On the run, on the run, on the run, on the run. Do you think about me ever? Do you think about me ever? Oh, 'cause everything that I said in my song, it was all about you. And I keep on praying hard, praying hard. Tầm trên bị pop lên nhà xây kia nè mày nắng đôi khơi mày nắng hay là ở tầm trên màu quay quay ở bia hiện quay ở bia hiện swan đi bàn tay tay quên hay ngày sáng cột màu mà em buồn đưa gò bảy buồn nắng ấy trên từ ti cầu mới tiệt về chua nhom sai sập cả lộ là ở cùng hàng quay hiện hoa hiện swan bị dễ ăn đi bàn chi mà to tôi quấn bàn chi tôi quấn hay họ nhà máy tí tấn chấn episode ngày nắng cứ ban nắng hay chăm chút nên ngày sáng giờ và hai giờ ngày episode này và hai giờ ban upload thế và hai giờ ban upload thế buổi giờ sáng chỉ bị Hà Nội admin internet thế chấn còn đó thì còn mới tiết bản miền internet upload bên là miền internet cứ upload đúng mỏng giờ đúng upload episode này hay upload episode ngày sáng tiết giờ đúng upload pi cho cái này mỏng upload đúng buổi sáng giờ ban upload episode này hay chấn ok để tay số tay từ ngõ này hay yeah, good night guys, and I love you guys. Yeah, peace out. Don't forget to subscribe, like, comment, share, do whatever the shit you wanna do, and I love you guys. Bye, peace out, guys. Peace out. Tầm mà đó té mình, bắt đầu bị à sẽ kẹp bia street nắng. Là lỡ clean về nơi kẹo mẹ mình đánh nhà mẹ. À lỡ màu muối rồng lo à triệt. Sao mong mới làm lời đi mong mới chụp anh mới đây nha mà lời bông ta đàm tật chong mi đàm tật chong mi đàm tật chong mi nha mây bật tốt bì nha mi bật đá copy video edit bật đá có bật tát nó là tha anh mới đây upload tế chẳng mà đây tha nên là tốt upload đục chọc nền chẳng về rôm tới episode tì bùng bấy nâng cư phần anh ấy sẽ lắng nhóm tư tiền áo tiền hóa and yeah so I love you guys, good night guys, and yeah, peace out, see you guys in the next episode, and I love you guys, bye.